Hola, mi nombre es Alondra del 502. Ahora les voy a enseñar a hacer el cable con terminación de jack y terminación de patch panel. Lo que vamos a necesitar son las pinzas ponchadoras del patch, un cable UTP, un jack donde va a ser insertado el jack, y se necesita el patch panel. En un lado del cable vamos a pelarlo. Esta es una distancia más larga. Y van a salir sus cables internos. Estos los vamos a conectar al jack. El jack, como pueden ver, tiene el tipo A y el tipo B. Nosotros vamos a conectar el tipo B. Los vamos a separar. Verde, café. Y del otro lado, naranja y azul. Ya que están bien separados, los vamos a colocar en el jack y los vamos a ir acomodando dependiendo del tipo que pedimos, que es el B. Como aquí lo dice, blanco azul, azul, blanco naranja, naranja. Vamos a sostenerlos bien, que no se zafen. Y de la misma manera va a ser el otro lado. Aquí nos pide blanco verde, verde, blanco café y café. Ya que están, los vamos a ponchar con estas pinzas. Se pueden fijar, las pinzas de un lado está más alto. Este tiene una navaja y es para cortar lo que resta del cable. La navaja va a estar del lado de donde se va a cortar el cable que no necesitamos. Vamos a sostener fuerte hasta que truene. Vamos a hacer lo mismo con los siguientes cables. Bueno, este se quita.
le falta ese cachito. Y se hace lo mismo con los cables del otro lado. Y así es como queda el cable con el jack. Esta es la terminación de jack. Después se va a insertar en su cajita. Está bien insertado. Bueno, primero eran estas. Bueno, ya que está insertada. Ya que está insertada, le vamos a poner la caja. Y esta la vamos a atornillar. Bueno, pues aquí está. Bueno, esta ya es el cable UTP con terminación de jack. Y después vamos a hacer en el otro extremo los mismos pasos. Se van a pelar los cables a una distancia más larga. Se separan los cables. Y estos van a ser acomodados de la misma manera que lo hicimos en el jack, pero va a ser en el patch panel. Se van a colocar en los nodos, donde se encuentran los nodos, y está listo el cable con terminación de jack a patch panel. Gracias.